Phambi koba wamkele isiprofeto, aleluya, khawujonge nasezwini uba esi siprofeto siyangqinelwa nalizwi likaThixo. Aleluya. Because abantu abaninzi balahlekile, belahlekiswa ziziprofeto, belahlekiswa zizinto ezithethwa ngabefundisi, ngabantu abaphethe iBhayibhile. Aleluya. Abanye sithetha nawe njengoku, abantu abanika ikhadi, babanike into ngabefundisi abo, balahlekisa abantu iBhayibhile, kodwa kulahleka naba bendlu abangahlalanga ezwini futhi abengenayo umoya wokudisena, umoya wokucalula. Glory to Jesus. Bamkela yonke into ethethwayo. Ingxaki yabo abahlelanga ezwini, because xa ungumntu ohlele ezwini uthatha elungileyo oyibonayo uba le nto iyangqinelwa futhi naleli lizwi likaThixo. Aleluya. Uyiyeke enye. Aleluya. Kodwa xa ungumzalwane ongahlelanga ezwini, ngumzalwane ongakhulanga, uthatha yonke into. Yilaa nto ke ngoku yenza ntoni? Yenza i-confusion ebandleni. Ibandla likwi-confusion ngoku. Ndithetha nam. Omnye uthi gqi ngapha athethe yakhe. Omnye uthi gqi ngapha athethe yakhe. And aba bantu bonke bayaboniswa. Ndibonisiwe. Haleluya, athethe yakhe ngapha. Nomnye ubonisiwe ngapha uthethe yakhe. Nomnye ubonisiwe ngapha uthethe, nomnye ubonisiwe ngapha uthethe yakhe into. Ufumanise ngoku ezi zinto ngoku zibenza abantu babe confused, abantu abangazinzanga, abangahlelanga ezwini. Haleluya. Abantu abangahlelanga kumoya oyingcwele. Glory to Jesus. Baconfuseka abantu. Abanye baphele behlala. Baphele besithi abanye iBhayibhile ithetha iziphendulo. Cacile nyhani uba ayikho into yeBhayibhile, because iBhayibhile ithetha iziphendulo. Ngoba uva aba bantu bayiphethe, ngoba abathethi into inye. Omnye uvela ngapha uvela neyakhe, omnye uvela ngapha uvela neyakhe, omnye uvela ngapha uvela neyakhe. Haleluya. Glory to Jesus. Andifuni uzithetha ke ezi zithethwayo. Glory to Jesus. Kukade masikhuphe nokutya ezifrijini. Haleluya. Kade makukhutshwe ukutya ezifrijini, iifriji zabazalwane mazibe ngcwele. Haleluya. Khutshwe ukutya, ilantuka sizilahle, iivuyela, iifrentshi, iintoni sizilahle. Haleluya, ngoba umzalwane akayityi into ethile. Bazalwane, lithi iBhayibhile ngemihla yokugqibela. Amen. Haleluya. Kawuvela abefundisi bokulahlekisa, kuvela abaprofeti bokulahlekisa, abaprofeti bobuxoki abazawuthi izinto uThixo azingcwalisileyo bathi bona mazingatyiwa. Sizayifunda phezwini ke, ngoba mna ndithanda uba xa ndithetha into ndiye ezwini. Ugqiba kwam xa ndithetha sityhile phaa ezwini uba iphuma kumama umrhali na okanye iphuma ezwini.